Press meet kephan nangkok alamthe lapu helo. Kadokave ta ilitum chinilo, non kevangji June achiklo tarik 4 ke lake election itum a-result kepaklang arni lo, itum a-vote ka-counting arni lo. Lasi halaso arni aphan sonni sonthom alam kethe keding atum aphan, especially presiding officer lapen counting officer atum aphan kapachini kangtung mate kachoningri kangtung alam through social media ahoi pen nelitum kaningjeji aphansi nelitum nangtum aphan chopha ponlo. Alamthe abangke lapu henlo. Nelitum isi a-source pen klardak abirta longlo je counting arni ajat abidi pen sitame BJP a-party aphan kepehaiji aphansi ruling government atum pressure pipik pusi nelitum birta longlo. Presiding officer lapen ke counting officer atum aphan. Halaso ahut alangtum aphan ajat pen sitame BJP asong aphan kepehaidetji aphan latum chingki chethan-etlo pu nelitum birta long pamelo. Lasi presiding officer lapen ke counting officer atum halaso ruling government atum pressure kipi along chedondun ma chedondunde ma labangke nelitum klardak longle seta chingki chethan-etlo pu abirta abang nelitum longlo. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan kapachini kangtung ke lahelo. DC office pen nelitum aphan counting arni aphan kosonsi hadak kedo kethak nangji ma pu training nangpilo, officially training nangpilo. Halaso training nangpi ateng pen nelitum counting agent do-an aphan nelitum chethan pamelo. La aparta nelitum additional, nelitum DC office pen jitu training nangpi pen aparta nelitum additional ideas amokha tame nelitum training tame nelitum chipi pamelo. Lasi presiding officer lapen counting officer atum abang ning kachibi, mane alangtum nelitum alamthe pen kachini, pachini kangtung alamthe ke lapu henlo. Je DC office pen kopisi nelitum aphan training nangkipi ma halaso anchot le nelitum kachini chot lapu kali. Kedamtang arni ahut ruling government atum koson pensi public votes abangke counting arni manipulation kakuri ma, tamper kakuri ma, halaso alamthe abangke akam abangke nelitum arjiding klub pen investigate lo, nelitum research lo, nelitum non la long pamelo. Lasi latum konatsi kopisi keklem ma halaso idea abangke nelitum chini, nonke chini pamelo nelitum. Laheihui abangke DC office pen training nangkipi ahut nelitum nangthanthe, seta la abangke nelitum akaprek a-source pen nelitum long pamelo. Lasi hala counting arni presiding officer lapen ke la counting officer atum jongsi komane a-party alam karju pen jongsi manipulation keklemji aphan kabor-i do pulo tangte, halaso arni ke nelitum agent atum ke alangtum aphan nep chekpo. Nangtum matha nangne je nangnep thekthedetji pu. Lake 100% lake nelitum nangnep vekpo, lapen nangtum chingnang vekpo, lapen chingnang cheklo pulote, lake nangtumsi responsible en nangkokpo lake. Athema non adihu ke, nelitum APHLC party pen sitame, nelitum chesik pamesi nelitum do. Lasi nanglitum labangke komane asong aphan kaphere ajoine, komane a-party aphan lam pressure nangpi pen karju ajoine si nanglitum komane a-party aphan kacherapdundetji aphan, sai langno keklemdetji aphan kachedondun do pulote, nanglitum halabangso asai abangke keklemkledetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan pachini ponlo. Kali pulote, ilitum chinilo, halabangso arni nangtum jongsi kachingnanglo pulote nangtum methang asakuri sitame lake risk piklo, lapen nangtum methang a-reputation tame henopo. Lapen ke labangso case ke lake dak judicial court along chot kali, lake Supreme Court alongsi leji. Lalo pulote nangtum abang siksak dakji lake. La aparta counting arlo agent dolappo lapen hong ke public atum ke ning hong plengpo. Komatsi la keklem kechokche akam keklem ma, halaso abangphu ke nelitum ta pangthekdetpo. Lapen laso alam ke ajat pen tame hong ke birta levekpo. Pen public atum ta sentiment si doji, halaso public a-sentiment abangke lake nelitum ta mukhang un-edetji. Hala ta nangtum kachere si keme. Lasi nelitum ahin pen nangtum aphan kepachini kangtung alamthe ke lahelo. Lapen angko kachiningri kangtung alam. Kachiningri kangtung alam ke lahelo. Abangphutin ta methang methang asong aphan kachepehai aphansi kam klem pen election ahut kadokave chepeduk pen abangphutin ta methang methang aparty abang kam chiklem replo. Laso ateng pensi rat ke public atum ke amethang methang aning kedok aparty aphan, amethang methang aning kedok acandidate aphan chongvaisi ador kesopik avote alangtum chipi pamelo halaso arni. Kedamtang arni ahut. Lasi latum aning kedok, rat atum aning kedok ateng pen, aron ateng pen bang vote chipilo. Lasi jongsi labang rat atum aning kedok aparty aphan bang kachipi, kosonlo pi ho, support aparty aphan pidet aphi sitame counting officer atum ba presiding officer atum si hadak counting arni manipulation klemdet pulo tangte, lake nanglitum sitame lake democracy aron karkan lapen ke constitution aron karkan ason mandetpo, lapen public atum aphan kelang rop, laso angthek si nangklang roppo. Lasi nanglitum aphan kachiningri kangtung ke lahelo, nangtum democracy aphan aman pira, constitution aman pira, nangtum free and fair, free and fair lapen ke transparent, halabangso akam keklem pameji aphansi, aron ateng pen keklem pameji aphansi nangtum aphan nangchiningri pon. Kopisi ahok ma, kopisi ahok ma hala ansi nangtum keklem chotji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchiningri. Lalo pulote rat aning sampo, lapen nelitum aparty nelitum tame ning sampo. Bang kadokave aparty atum la methang methang aparty aphan kam chiklem song thaksi nelitum APHLC aparty pen sitame avedet sitame nelitum dode sangse pen nelitum methang kadokave chongdat chotolo atangka pen sitame nelitum ekeng pen tame nelitum arni arve charsi lumsi nelitum ta methang aparty aphan, methang aning kedok acandidate aphan, akehai J I Kathar aphan kepehaiji aphan nelitum ta klemdamlo, chesik chedanglo halaso ahut. Lasi la-an duk kove nelitum chepeduk-et pen kipi avote abang ke jongsi haladak nanglitum jongsi kopine sai langno keklem pen kechepak komane aphan kepahaidetji aphan bor-ilo pulote, lake nanglitum ta adai thedungji lake. Lasi nelitum ahin pen ning aklong pen nangchiningri ke lahelo. Komane aparty atum pressure nangkepi pen ajok nanglitum labangso sai langno keklem abang ke keklemdundedetji aphansi nelitum ahin pen nangchiningri. Lapen ako puthot pachini pon thuli thotlo, nelitum non dhu ke agent atum anke, nelitum dak Diphu LAC pen chenglok, Howraghat LAC pen chenglok, Bokajan LAC pen chenglok, lapen ke Vothatlangso LAC pen chenglok, lapen Haflong, kadokave NC la do-an tame nelitum training abang nelitum chipi pamelo. DC office pen kopisi nangkethan ma la apar ta additional tame nelitum chethan pamelo. Lasi nanglitum kadokave ta halaso arni ke klem meji bon, bang komane pen nangkepha ateng pen, nangchiningri ateng pen, pressure nangpi ateng pen, klem meji bon, klem dala chokji bon, abang ke nangtum asap ta nangtum aning along biri non, through social media hoi mes nangtum pachinilo, lalo pulo tangte, ilitum aphan mesenpo. Jongsi patoi ti pen klemdet pulo tangte, mo kopine halaso arni akehingno atum nangjapdet pulo tangte, lake nelitum aphan adai nang-enri, lake nanglitum methangsi lake responsible en nangkokpo, anghor abang ke parku nangkokpo. Itum chinilo, kedamtang ahut social media along ta viral lo lake, Chandigarh along major election ahut inut presiding officer BJP aparty aphan pehai bor-idet. Amat CC camera pen halaso nep check lo. CC camera me-o pon apot lake nep kali halaso. Seta hadak agent atum expert o, keklem kedam atum workers atum expert o, chini o. Bang kadokave ritarli pamesi la keklem kedam, laso pen apotsi halaphan nep long check lo presiding officer aphan. CC camera ke footage kedo apot lake nep long check kali latum. Lapen apar latum aphrang pen latum chesik chedang pame. Laso pen apotsi nep long check lo, nep check pen apot alangli kopisi anghor karnong keparku nang ma itum theklonglo. Lasi nangtum matha nangne je, nangnep thekthe, nangnep un-e pu abang ke nangtum matha nangne. Lasi nangtum aphan puthot akom chunri thule thotlo. Athema laso arni ke ilitum aphan angdung kiti aron asonlo. Labangso aron abang ke anuttin ta kachepehai aphansi ning hang. Lasi free and fair lapen ke transparent, halabangso a-rule abang ke nangtum keklem pameji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunri pon. Lapen ke, kethom alam abang ke neli social media hoi abang ke kethan pon nangtum alamthe ke lahelo. Pini la kosonlo pi ho, Protidin Time latum channel atum ala kosonlo pi ho, kalang exit poll lo hedi, exit poll lo latum alanglitum la mainstream media atum, di, mainstream media atum exit poll kepaklang do. La Diphu aphan sitame, Karbi Anglong aphan sitame, BJP aphan pahaidet. Lasi halaso exit poll abang ke lake wrong lake. Itum kroi un-e. Lapen ke latum, lason akam keklem abang ke, manghumeme lo lake. Halatum kopi a-basis pen lo, kopi angle pen lo je BJP aphan kepahai exit poll along dak kepaklang thek ke. Labang nelitum arjum tungduk. Lapen rat atum kopi a-basis pen lo, kopi angle pen lo, non do BJP aphan ke-support pu ke Karbi Anglong arat atum. Athe BJP asorkar nangcharilo pen ke anti incumbency ke-ongnei nangkebatnei ke non henlo. Kadokave theklong prong lo. Sakuri kelongle pen apot riso ejang do hangjo lo. Lason a-party aphan youth atum, riso ejang atum vote pilang ma? Pipelo. Contractor atum bill kelongle pensi hangjo lo. Lason atum, lason a-party aphan rat atum vote pilang ma? Longle apatta kave hangjo lo Karbi Anglong. Lason a-party aphan rat atum vote pilang ma? Four lane atangka corruption pen chenglok, rong ajo tovar kave pen chenglok, an kecholongle keduk kelak itum arat atum kachechak nang, kadokave theklong prong lo, lapuson a-party aphan rat atum vote pilang ma? Lapen BJP aphan kopi alamthe pensi, ning kachethe pensi vote pipo? Non adihu ke, kedamtang arni ke Karbi Anglong arat ke lake, inglong akhei ke 90% ke lake APHLC JI Kathar kehai aphansi ador keso pik a-vote kepi laplo, lapen nelitum assessment ke-en non do kehai ta ake-ongdung masi haiji APHLC a-party ke. Keremji a-question masi ave non do APHLC a-party. Sitame exit poll along latum mainstream media along paklang ke BJP pihaidet Diphu sitame. Lake akaprek kali. Netum a-party atum aphan, netum agent atum aphan, netum a-psychology abang, netum aphan nangkedominate-ji aphan, netum aphan discouragement nangkepiji aphan. Lasi lake netum chini lapen netum labangso BJP atum keklem a-trick along abangke netum manghudunde lake. Alangtum kere pusi chemathaji mene. Seta labangso a-exit poll abangke lake netum asap utan netum kroidunte rat ta lake accept si lake. Lasi labangso exit poll abangke netum chedondun thekthe lapen ke lake ahok kalilo. Ahokvek alam lake. Lasi through social media ahoi pen Karbi Anglong arat mate itum agent atum do-an ta bangphutin chinine, lake itum a-psychology itum aphan kedominate-ji aphan, itum aphan discouragement nangpipo, halabangso arni itum eko keremlo le, ta pupo ke nangpangkredunveji mene pu BJP atum abang isi a-trick ke lake keklem lake. Lasi BJP atum la kaheno a-trick keklem, kaheno asai keklem along abang nelitum APHLC a-party atum manghudunde, lake nelitum chethan pemelo, lapen la itum a-knowledge do pemelo. Lahelo. Tangte non nanglitum kaningje mate nanglitum la, kamatha tangte nanglitum APHLC pensi haivekpo. Indu election ke. Lasi jongsi BJP si haidet pulote lake, kopine bidi langno mate bidi kanglim pensi kachepahai pusi pu. Non adihu ke BJP chepahai undeji pu alam ta netum kroidam ingtungdelo. Nelitum jitu training kachipi netum ke-ongdung massive vote ke lake APHLC along vanglo lake 100% clear lo lake. Lapen laso angbong netum kedamtang ahut ke agent atum asapso kaphola do, netum training an chipilongle, proper training chipilongle, lapen non netum kosonsi netum source kelong ma, thekser, register atum, di officer atum di than kethandun ma, halaso alam kedamtang netum longdunde. Seta non abangke netum ritarli pen ajok netum chechini pamelo. Counting arni konatsi latum manipulation keklem ma, kodaksi keklem ma, laso abang netum non thanthelo. Lake netum non chibijoilo lake. Lasi halaso alam abangke, akam abangke netum non chini pamelo. Lasi latum non duk ke ajat pen sitame latum kechepahaideji pu alam ta lake a-question masi vangvelo lake. 100% non duk ke APHLC si lake vangveklo, J I Kathar si haiveklo lake, anut kaprek a-party ke dak vang un-elo. Lake thekdak alam lo. Sitame amu nangle nang-arjulo, jongsi kopine pen atum klemdet pute 100%. Lake BJP atum returning officer pen kopine kachingki tang do pen apotsi latum ke laso akam ke klemlo. Sitame non duk ke latum klemji pusitame klem un-edeji. Atheke keklemlo returning officer, jongsi komane agent, pen counting officer atumsi keklemlo pute lake 100% lake nepvekpo lake. Chingnangvekpo, chingnangcheklo pute lake, lake hadak gorompo lake, chechinilo. Lasi amu heta neli, so prangjong ta neli ningjelo kedi, counting officer lapen presiding officer atum abangke labangso asai langno keklem kedeji aphansi netum chinilo. Ahoklo, angsong pen pressure do lake chini pamelo. Long pamelo lake. Lasi komane pressure kipi pen apot le alanglitum karju nangji kali. Alanglitum asakuri keklem un ahut presiding officer sitame komane returning, pen counting officer atum sitame alangtum sakuri keklem ahut aseme kopilo, rat aphan klem pipo meji, constitution ateng ne kengkam chiot pameji pusi presiding DC atum anta kam aseme kedeng nasi kam keklem kalima kalang. Lasi alanglitum sitame pine constitution pen democracy aron abangke alangtum klem pameji pusi netum ning chethe do. Komat neli pressure pi pusi klem pame pusi ning chethe do. Bonta komat ne jongsi angko dak keklem bor-i aphan keklem pote labang kecheng nangvekpo. Lalo.